Da ni'n egin yn dawnsio Continuoustin yn y crysau. Dechrau'r crysau, ie. Dathon ni ffynio ni. Papa damwain. Sut wyt ti, ti'n iawn? Dwi'n iawn, sydd y ti? Gobeithio bod chdi'n byta na. O, dwi yn, sti. Wyt, byta digon o bethau ffres. Neis. Galleg a nionod. Pen dwi'n dweud y gair y ravioli wrth chi, beth ti'n meddwl? Pethau ysgol efo croen afiach. Croen a saws tomato. A cig bach yn y canol. Ie, wel, sam pwynt. Na, sam pwynt. Reit, da ni'n mynd i wneud ravioli a ffrwydriad. Ffrwydriad, ravioli. Ti pen ti dweud ni, faint o input dwi'n gael yn hwn? Ti'n iawn i wneud hwnna wan wyt, na chdi. Reit, oce. Efo spinach a... Spigoglis, ie? Ie, spigoglis. Caws. Gwni ar teli fan. Caws ricotta yma, dim mayonnaise ydi hwn. Ew, ti'n dda. Reit, nionod wedi torri'n fan sydd i mewn, oce? Wedyn, da ni'n torri bob dim yn fan, sa'ch bod coginio yn sydyn iawn, garlleg. Wel, ddau gewin. Gewin garlleg. Clwb i gewin? Ie, gewin, garlleg. Yw ddau, os da chi'n licio lot, dedwch fwy, ond dwi eisiau sefyll wrth ymwyl Tara yma, so dwi'n eisiau rhoi gormod i ni. Reit, oce, troi hwn. Iawn, mae eisiau ffrio hwn reit handi, a mae o'n neud os. Neis di, neis. Mae o'n neis. Reit. Spigoglid. Yslis. Spigoglis. Dwi di stemio hwn. Anyway. A diolch yn edrych yn briliant. Na, di o ddim. Mae'n edrych llipa. Ydy llipa, ond dyna ddech isio. Stemiwch o, neu berwch o, neu dwch o syth i fewn o sosban. Dwi'n breu hwnna mewn. Gai just gofyn, dwi'n ddim bod fi'n disio dy gwchio ddim yn un, ond nes i glwad. Na, nes i glwad, os ti'n rhoi garlleg fewn yn rhy boeth, mae'n mynd yn syr. Ydy. Wel, mae hwnna'n edrych yn boeth iawn i fi. Ti eisiau cael ymlaen y fanna, wan. Reit, dwi wedi rhaid... Nes i'n llosgu dy fi sy'n waith wrth wneud rhaglen teledu ag o'r coginio fe'n llaw? Wel, rhyfel ti sôn Geth. Reit, da ni'n rhaid y caws mewn hwn. Na, nes i wneud... O, na, di dawel, sori. Dwi'n coginio, deud i'r sôn. Ie, nes i fynd ar heno, ti'n cofio heno? Ydw. Wel, es i ar heno i gwcio crempog ar ddwrnod, crempog. Fela. Cofiwch bod tro coginio crempog fel hyn. Wel na, fe o'n i'n meddwl yn yr... Pan mae'n fflipio, ddim mo fi wedi gwneud hynna, ar rioed wedi gallu. Ond yn ganol ar y marfar, nes i losgi mis ar ti'n bit metal rhwng y plastig ar... Watcha losgi fan da. Iawn. Nes i losgi mis yna, so be roi fi wneud yn diwedd, oedd siarad drwy'r peth, tra oedd mam yn coginio fo, efo mis yn y sink efo rhew yn efo. O'n i'n gytid llwyr, so dwi'n mynd i wneud o eto i'n hun. Be dwi wedi wneud, dwi wedi rhoi y caws ricotta i mewn, a dwi wedi rhoi sbiwch ar hwn o caws parmesan. Dwi wedi prynu bloc fel hyn. Ti'n prynu bloc parmesan? Dwi byth yn prynu parmesan, si. Mae sy'ch chi ddechrau gwneud. Wel, mae'n edrych yn afiach, ddim yn edrych croen. A dwi'n mynd i roi chydig bach i mewn fel la. Iawn. Reit, wan wyt ti yn mynd i ddod i mewn. Reit, dyma fo yn barod. Reit, be dwi'n mynd i wneud ydy, achos dwi'n eisiau wneud y ravioli efo'r... Fatha raviolis. Be dwi'n mynd i wneud, dwi'n ddefnyddio pasta lasagna fwy, rili. A wedyn, reit, dwi'n mynd i roi un ar y plat. Dwi'n mynd i cymryd yn byd eto gyda ti. Aros am munud. Sefyll roedd o dim yn gyd. Con ti losgi dy fus, dyna pan dyn ni'n eisiau chdi wneud yn byd. Reit, dwi'n mynd i roi chydig bach o hwn wan i mewn. Felly di roi chydig o parmesan am ei benno, a tro bach o pepper di. Hynna? Tro pepper di. Reit, so da ni'n adeiladu ravioli wan, a Mae Tara di bod yn cwyno bod hwn ddim yn ravioli iawn. Wel na, pwynt fi ydi, mae ravioli o arfer. Mae ravioli di cael yr ochrau do. Lasagna di hwn. Lasagna. Hwn i mewn wan. Lasagna neis. Mae rhaid i ddweud, mi nes i gael clon plat o hwn pen oedd o'n marfer. A chydig o caws. A dwi'n lyflu, so dwi'n gwybod bod o'n mynd i glas yn neis. Dim halan. Sut ti'n neud yr hwn? O, upside down. O, paid a pasio hwn. Da ni eisiau chydig o caws fan. Grwg i basio hwn. Mi na i wneud, achos dydi Tara ddim yn gallu cyffwrdd. A wedyn, da ni roed o felly. A hyn i leciwch chi, pepper di, please, pepper di. Gai just deud o, di hwn ddim ravioli. Mae'n lasagna arbennig o dda. Reit, a mae hwnna... Conversation starter. Arbennig o dda. Dydy o ddim yn ravioli, ond mae lasagna da iawn, felly mae eisiau newid bob dim. Reit, ti am drio hwnna? Yndw. Reit, cyllyn y ffordd. Cyllyn y ffordd, o fan hyn. Reit. Reit. O, presio, dwi'n trin yn ffast. Sori, mae'n anodd. Ti am drio beth fyd? Yndw, os gai fewn, ynddo? Wel, tro fi di wan, o'n i'n cael helpu, dwi'n cael bital, ia. O, llanas, reit, ma ni. O, mae well na dwytha. Mae'n neis, ydy.
Ti'n licio fo? Mae'n well na'r dwytha. Sori, mam. Dwi'n mynd o siarad efo'n ceg yn llawn fel Ti'n licio fo? Mae angen bach fwy o halans, dwi'n ei ddweud o. Chydig bach o halans, da chi isio. Reit, nes ti'n fynnau hwnna? Do, lyflu. Da chi ffansi trio hwnna, oce? Ie, diolch. Ti ddim o draw? Oce. Reit. Dylas bestos, mae'r plat yn boeth. Ia, chef, dawn. Cari'ch ymlaen. Ie, ti ddim yn un am goginio, ti Tara? Wel, yndw. Wel, na, sort of. Dwi'n gwneud y bec ma. Ie. A dwi'n gallu gwneud yn byd arall. Dwi'n gallu dilyn y sides na'n byd fel la. Ond mae'r bec ma, sweet potato, parma-ham, creme fresh, garlleg, caws ar y top. Ffrio? Chilies. Na, dyna di'r beauty o'r bec. Ti'n mynd o... Ie, o reit. Right. Ti'n mynd gorau cwcio fy'n agos. Achos be dwi ofn ydi peidio cwcio beth drwad. Ie. A neud rwy'n yn sal, ond parma-ham... Mae dicter o myfanwy. Ie.